Toi dont nos peupliers rêvent dans leur exil, plainte que j'ai portée en moi toute la vie, imaginaire azur, je te demande asile. Terre du long désir, Italie, Italie. J'irai, je marcherai la nuit dans tes collines, je m'assierai dans l'ombre où les vents dormiront. L'aube m'y trouvera, prêt à sa discipline, et ta lumière peinte où me brûler le front. Je t'apporte mon cœur, c'est un enfant prodigue, pardonne-lui d'avoir si longuement tardé dans ces pays fanés que les hivers fatiguent, et galvauder ses chants pour des cieux galvaudés. L'insensé qui suivit là-bas des saltimbanques à la table des rois barbares, qui s'assit, ne lui demande pas, mère, ce qui lui manque. C'est bien pour l'oublier qu'il s'agenouille ici. Car tu sais ce que c'est. D'abord les gens s'amusent d'un jeune homme inconnu dont les mots sont de feu, et lui ne comprend pas qu'un baiser vous abuse, que c'était pour un soir, et qu'on change de jeu. On l'aura trimballé, disons, quelques semaines, avec les fournisseurs et les valets des chiens. Il aura pour cela gagé son âme humaine, cette musique en lui dont il ne reste rien. Il erre. On l'a pourtant gardé dans les bagages. On s'informe parfois encore s'il est là. Mais c'est comme un bleuet qu'on se mit au corsage, à terre pour un geste au tournant qui roula. Il traînera des jours entiers par les tavernes. Il jouera les couleurs des appareils à sous. On le verra frayer les porteurs de lanternes, les filles, les voleurs et les maquereaux sous. Va, cours, éloigne-toi des palais et des torches, où ce monde paré parade insolemment. Crains, si tu paraissais, d'entendre dès le porche à son rire mêler le rire d'un amant. À supposer pourtant que les laquais te laissent traverser les yeux fous les salles, mon ami, écoute-les se taire et comprends ta faiblesse. Au flambeau ta pâleur et comment tu es mis. Où suis-je? Allons, faisons 3 pas sur la terrasse. Quels sont ces jardins d'ombre où rôdent les parfums? Et Vérone? Ou Vicence? Où je cherche la trace des amours éternels et d'un amour défunt? Il régnait un clair d'anémone qui donnait la pâleur du plomb à ces vieux palais noirs et blonds, dont les courbes de violon disaient qu'on était à Crémone. La nuit semblait le bouclier d'un ange mort à la renverse, et la lune levait les herses pour chasser par les places perses on ne sait trop quel sanglier qui fuyait sous les colonnades. J'avais sur moi le jour de feu, et je cherchais sous les toits bleus un tiède abri miraculeux dans la dentelle des arcades. Amati, Guarneri, luthier, ô grand Stradivarius tendre, seul votre pas pouvait descendre le silence de palissandre dans la rue où vous habitiez. J'avais traversé les villages qui brûlent sous le soleil blanc depuis les faubourgs de Milan comme des bêtes dont les flancs halètent dans leur attelage, où tout un peuple souffle et sue et murmure dans sa saumure par 30 degrés réaumur derrière le pisé des murs qu'on renverse en soufflant dessus. Et puis le soir, et la misère sur ces pavés s'évanouit au pavois d'un ciel inouï dont les pavots épanouis de leur lait l'idéalisèrent. Il était tard, il faisait beau. J'allais à l'aventure par cette ombre sans créature, au hasard des architectures dans le doux sommeil des tombeaux. Quand j'arrivai devant l'église,
À peine un oiseau s'envola comme une pierre, et me sembla une âme hésitante qui, là-haut, tournait, aussitôt rassise. J'étais ivre de la beauté, et lentement je fis le tour de ce bâtiment vaste et sourd, dans la ruelle basse, pour en fuir la façade sculptée. D'ici je ne voyais qu'un môle, une jetée énorme, un dos de puissance, un long mur vide, aux proportions de rideaux comme une nudité d'épaules. Longtemps. Je restais regarder cet espace sans meurtrière, cette limite des brières, quand, près de moi, des yeux brillèrent avec des menaces grondées. Le jour, comme un hyposulfite, lave la ville et le cliché. À chaque bain d'aube ébauché, éclaircit autour des clochers une blancheur de néophyte. Du rideau qu'un bras nu drapa, sort le premier chant de la ruche. Des cris d'enfants, des heurts de cruches, un jacassement de perruches, un bruit de portes et de pas. Tous les escaliers tambourinent, le linge à des ficelles pend. Une marmaille se répand par les pentes, s'en vont rampant, mariner des serpents d'urine. Une paresse d'apprentis traîne encore, un brouillard de somme. Les songes lentement se gomment dans le cheminement des hommes où tintent les boîtes d'outils. Le matin, poussant sa varlope, fait choir la brume par copeaux, chaussures, vin, viande, chapeau. Négociants de cuirs et peaux s'ouvre un Moyen-Âge d'échoppe. Des tonneaux sortent d'un hangar, les cercles peints de vermillon, le conducteur du camion, sa femme attend un momillon. Un train s'essouffle dans la gare. L'été brûlant se lève tôt pour mettre l'ombre au blanchissage. Et, dans les quartiers du passage, il se fait un grand rebrassage d'étrangers, d'hôtels et d'autos.